Warahmatullahi wabarakatuh, kembali lagi di channel Blango Chan ya. Apa kabar kalian hari ini? Semoga kalian tetap berbahagia selalu ya. Dan jangan lupa bersyukur. Dan semoga video ini menghibur. Jare nyong. Oke, kali ini kita akan membahas nih kucing ini nih. Kucing aku namanya Zaquin, kucing Siam ya. Membahas kucing Siam, aku searching ya, browsing di Google. Kalau kucing Siam itu adalah salah satu ras kucing ya. Pertama yang diakui jelas sebagai kucing berjenis oriental sesuai dengan namanya. Kucing Siam berasal dari negara Siam, sekarang di Thailand. Sehingga ras kucing ini sangat mudah ditemukan di negara Thailand. Oke, lihat tuh. Berarti kamu dari Thailand ya. Sejarahnya, kucing Siam merupakan salah satu hewan peliharaan terpopuler di dunia. Ras kucing ini merupakan kucing turunan jalur murni ya. Awal kemunculan kucing Siam di Eropa adalah pada saat ras kucing ini dijadikan hadiah untuk Duta Besar Britania Raya di Thailand. Tolong jangan mengganggu dong. Dan semakin populer hingga ke Eropa pada sekitar abad ke-18. Nih, lihat kucingnya tuh ya kan. Cantik sekali kamu sayangku. Cantik sekali. Jenisnya ya. Semua jenis kucing Siam memiliki pola dan warna bulu yang sama dengan mata berwarna biru. Ya. Jenis yang pertama adalah Siam tradisional atau disebut juga Siam kepala apel. Yang kedua, Siam klasik atau disebut juga Siam kuno. Yang ketiga, Siam modern. Kucing Siam modern adalah kucing Siam yang telah direkayasa secara genetik, saudara gitu. Terus karakteristiknya di sini aku browsing ya. Kucing Siam memiliki tubuh ramping, kaki dan ekor yang panjang, dan mata yang berwarna biru. Oke. Kucing Siam memiliki bulu yang pendek dan dapat dikenali dari bulunya sebagai penanda di kakinya, ekornya, ataupun wajahnya yang berwarna ungu, biru, link, merah, atau coklat tua. Pola warna pada bulu kucing Siam diantaranya adalah titik biru, titik abu-abu, dan titik ungu. Oke. Warna bulu kucing Siam akan bertambah gelap seiring dengan pertumbuhan umurnya. Berat badan kucing Siam jantan biasanya sekitar 4-7 kilogram ya, sedangkan betina sekitar 5 kilogram. Jadi kayak gendutan betina ya. Enggak deng. Gendutan jantan. 4-7 sih, kalau betina cuma 5 kilo. Kucing Siam jantan dapat tumbuh hingga setinggi 60 cm ya kan. Sedangkan betina hanya dapat setinggi 53 cm nih. Ya kan? Kepribadiannya ini nih, kepribadian kucing Zak ini, kucing Siam ini adalah kucing yang ramah dan ada yang memiliki suara lembut dan ada yang keras. Yang paling terkenal dari kucing Siam adalah karakternya yang cerdas, rasa ingin tahu yang tinggi, dan kelincahannya, ya kan? Kucing Siam senang bermain dan selalu aktif. Kucing ini mudah beradaptasi sehingga dapat tinggal bersama hewan lain. Kucing Siam adalah kucing yang dapat bersifat keras kepala, ya kan? Dan menuntut dengan cara mengeluarkan meongan keras. Siam adalah kucing yang tidak suka ditinggali sendirian di dalam rumah, saudara-saudara. Sehingga kucing Siam sangat senang jika selalu ditemani dan selalu diperhatikan. Dan kucing Siam tidak cocok dipelihara oleh pemilik yang selalu keluar rumah. Berarti aku tidak boleh keluar rumah ya, Jak ya. Oke lah kalau begitu. Aku akan menemanimu sepanjang masa. Oke, kesehatannya ya nih, kesehatannya lihat. Masalah kesehatan pada kucing Siam yang sering terjadi diantaranya adalah masalah ginjal, jantung, hernia, ekor tertekuk, dan mata juling, ya kan? Tuh. Siam memiliki harapan hidup mencapai sekitar 13 tahun. Ya, 13 tahun.
atau bahkan berumur 17 sampai 20 tahun kucingnya hilang. Tuh lihat kucingnya kabur. Jika diberi makanan yang sehat dan dirawat dengan baik seperti itu, saudara, kucing Siam ya kan. Kalau ini kucing kampung tuh. Itu kucing kampung. Jangan sama si Busnang. Oke, itulah video dari saya ya tentang kucing Siam saya. Saya dapat informasi ini dari Wikipedia, saudaraku. Oke, terima kasih ya yang udah nonton ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari kucing-kucing aku tuh, kucing-kucing yang tampan-tampan. Walaupun kucing kampung tapi menawan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.